11 Kigarama mwaka 2025. Mu gitondo hitezwe imvura hacemwo n'ibihe vy'izuba mu bice vya Rumonge, Bururi, Makamba, Rutana hamwe na Ruyigi. Mu bindi bice hakaba hitezwe yo ikirere kirimwo izuba n'ibicu bike bike. Ahazoba hakanye kurusha ahandi ni mu Kayanza, Imuramvya hamwe n'Imwaro, aho ibipimo bizoba biri kuri dogere Celsius 13. Ku muhingamo hitezwe imvura nka hose mu gihugu cacu, uretse mu bice vya Muyinga hamwe na Kirundo hitezweyo ikirere kirimwo ibicu vyinshi gusa. Ahazoranga ubushuhe kurusha ahandi ni mu Cibitoke, aho ibipimo bizoba biri kuri dogere Celsius 30. Ejo mu gitondo izuba rizoseruka igihe cy'isaha 11:47 rirenge igihe cy'isaha 12:04 zo ku mugoroba. Amakuru atekanye ikirere agarukiye ngaha, mwateguwe n'ikigo Ijebu, nayo Nadia Ndayizenje nayabashikirije. Mwakoze kuyakurikira.